ini adalah Smart TV Hisense yang bersaiz 49 inci series 5. Ini adalah hadiah utama bagi peraduan yang akan datang. So kami akan buka ya semua apa yang ada di dalam. So kita ada warranty card dengan remote. Tereng. Size yang sangat besar. Hai, oke, untuk dapatkan DVD secara percuma korang kena ikuti update Facebook kami ataupun IG, sebab bulan 5 ni kami akan